Deuteronomy bung 18 chang 21 na pat a in simsuh in, chang 20 a pat a chu in simsuh a le, themgao lhem iti hetdoh ding ham ti chu kicheh tah in akicheh ahi ti chu seilouva jong hetdoh ahitan ahi. Leiset chung khangche dungjui ahin, ivetna le akhang akhang ahin, ahilouleh aphatbi aphatbi ahin, Pathen in mihemte ana houpina hi ajat chom cheh ana um in ahi. Gasei dinga chun, phat masa, semtil lai, Adam le Evi khang a chun, ipi ti Pathen in mihemte chu ana houpi am iti ahile, ivetna ahile, Adam le Evi, Genesis lang chu ivetna, bung 1, bung 2, bung 3 lang chu ivetna le, Pathen amatah in Adam le Evi koma chu, hitin, hiche chu bol hih in, khuche chu bol hih in tia, phatthei aboh a, hitia chu Pathen amatah in, amaichang laitah a hitia chu kimaingat to a, kihoulimna ana um in ahin ahi. Eden hon a Adam le Evi khang lai in, Pathen mihemte toh hitia chun jangpet in ana kihouvin ahi. Hiche lai phat na chun, phat ahung che in, hitia chun mihem chonsetna ahung lhah phat na chun, Eden hon a kon ahung kinodoh uvin, khang khat ahung che, ahung che in, abana chu koi koi loi in mu uvam iti ahile, Abraham, Isaac, Jacob, hiche ho khang lai a chu Pathen in mihemte hi iti ana houpi kit nam iti ahile, Abraham chu Pathen tah, amatah in ana koudoh in ahi. Hitia chun ana koudoh phat jong aum in, chuteng ahile, amasanga imu lou u, Adam le Evi phat lai a kimu lou, Pathen in thildang ahin manchah chu ipi ham iti ahile, Abraham khang lai, Isaac khang lai, Jacob khang lai ahin manchah chu ipi ham itile, mu nei, ahilouleh vision ti pa hi ana mangchan ahi. Genesis bung 15 na, chang 1 na lang chu ivetna ahile, hin sim inge kati. Hicheng thilsoh nung hin Abraham in mu anei pen in ahenga Pakai thusei ahung lhung in hitin asei e, Abram, kicha hih in, keima nalumdal kahin, kipaman jong atama tam nachan ding ahi, ati. Hitia chu in simsuh, in simsuh a le, Pathen in Abraham ahoupina vision, gaova Abraham ahoupina akimun, phatthei abohna ho jong chu akimun ahin ahi. Abana chu in vet kit na ahile, Jacob, ama chu Jacob jana Pathen in amanga ahoupina ihin mu kit uvin ahi. Manga, chuteng le mu nei a, hitia chu, chuteng ahile, Abraham jeng jong chu Mamre, hiche gangpi phung noiya aum petna vantil ho mangcha a Pathen in ana houpi phat, phat khat chu ana um in ahi. Adam le Evi khanga pat in ahung kikhel ahi, Pathen in ami houpina hi. Hiti chun phat ahung che, ahung che kit in, abana chu ihin vet kit na le Mosi. Mosi a pat a Jesu Christa phat sung hi, Pathen in itobang bang thil ho hi ahin manchah a, mihemte hi ahin houpi ham ti pa hi ivet na ahile, Mosi chu Israel te toh Pathen kikah a palai tobang in ana pang in ahi. Pathen in Mosi amangcha in, Mosi in Israel mite chu Pathen in aseipeh peh chu aseipeh in, hitia chun Sinai mol chunga danthu jong chu Pathen aseipeh bang tah chun Israel mite chu ana pen ahi. Pathen in hitia chun Mosi tobang in phat ahung che, ahung che in, hitia chun themgao ijat ham khat hi khonunga thil hung lhung ding thu seidoh theina, chu phat teng ahile, itobanga hinkho aman ding u ham ti pa chu, themgao ho, chuteng a leng ho ana mangcha in, Pathen in mihemte het dinga thu ana seipeh phat khat chu ana um kit in ahi. Hitia chu ahung che, ahung che kit in ahile, Jesu Christa hung masang, leiset chunga ahung pen masang, Old Testament toh New Testament kikah kum 400 lang pi hi, English te chun silent period atiuvin, hiche sunga hi Pathen in themgao kama jong thu asei talou, hitia chu kum 400 sung hi thipchetna ana um phat ni, ana um kit in ahi. Old Testament toh New Testament kikah hin. Ahin phat ahung che, ahung che in, hiche jouva hi, Galatia bung 4 chang 4 na chu isim a le, phat ahung lhin tan, hitia chun Pa Pathen in Jesu Christa achapa chu mihemte a dingin ahin petai ti chu imu kit uvin ahi. Ahivangin phat alhin tan, dan thunoiya umho lhatdoh ding le eiho chapa lamthu ihi theina dingun, numei sunga soh dan thunoiya penga achapa chu Pathen in ahin sol tan ahi, tin ahi. Old Testament phat chomkhat kum 400 sung thipbeh cha aum jou nungin, New Testament a hitichun Pa Pathen in achapa ahin solin, hiche phat laiya chu ipi ham itile Pa Pathen chun achapa ahin solin, achapa chun mihemte lah a Pathen thu in mihemte ana houpi kit in ahi. Jesu Christa ahung thi in ni thum le jan thum leivui a, ahilouleh hiche songko sunga chun aumin, ni thum le jan thum jouvin athoudoh in, hiche jouva aman asei chu ipi ham itile, nangho ding lungmonna lhagao kahin solpeh dingu ahi, ati kit in ahi. Jesu Christa vana akal in, hiche jouva chu ipi ham iti ahile, ahin sol chu ipi ham itile, Lhagao Theng chu amite lah a, amite lungmonsah ding le, Lhagao Theng amite kaihoi ding, chinghoi ding, thil hetthemna pe dingin, themgao hitalou, imadang hitalou, Lhagao Theng puihoina a houbung ahung chalna dingin, Lhagao Theng hung ding thutep apen ahin ahi. Phat ahung che in, Jerusalem a seijuiten anga laitah u chun hitichun Lhagao Theng ahung kumin, tuhin ivetna ahile, Lhagao Theng chun ipi hung ti tam ti, Lhagao Theng ahung a pat in, hiche Lhagao Theng natohna a kona chun mi tamtah hi, mi 40 lang hi, hiche Lhagao Theng natohna a kona, Pathen natohna a kona, Lhagao Theng ahin mangcha in, Lhagao Theng a kona ipi ham itile, mi 40 ahin mancha a kona chu, kum ijat ham khat hung lutna, aban, abana hita chu ahin mancha, ahin mancha a, Lhagao Theng a kona, Jesu Christan Lhagao Theng hung ding ana ngah uvin ati a, hiche lungmonsahna Lhagao chun tuni khoa ipi ham eipeh u chu iti ahile, themgao eipe pouvin, chuphat in thil dang dang eipe pouvin, tuni khoa Lhagao Theng in amancha eipeh u chu ipi ham iti ahile, tuni khoa ichoi u Bible hi ahung hitan ahi. Akhang akhang a ahung che, ahung che in, achaina a, Jesu Christa hung kit kah a, manchah dinga tuni khoa eipeh u chu ipi ham iti ahile, tuni khoa ichoi u hiche Bible hi ahin ahi. Hiche jeh a chu tulai a chu ipi ham iti ahile, ihetthem ding uva athupi pen tah chu, tu khang in vang, Pathen in ipi ham amite ahoupi nom ahile, hiche hinna lekhabu ahilouva le hiche Bible sunga hi Pathen in mihemte hi ahoupi e ti pa chu iseidoh nom u chu ahi. Hiche Pathen thu a mihemte ahoupi jing lai a jong hin, ipi ham iti ahile, themgao ti pa hi aging jing jeng in ahi. Eiho gamsung sehseh aging pon ahi. Muntin gamtin a, leiset chung muntin gamtin a, themgao ajat jat a thilbol thei tah, nasatah tah hi akisepdoh in ahi. Eiho hi ageilang ihi tabon uvin ahi. Muntin gamtin a, adeh a, mivom lah ho khu ivet na le miracle workers, ahilou le prophets, ahilouva ahile hitia chu ajat jat mi um ahin ahi. Hivangin isei nom u chu, tulai khang a dinga Pathen in eihoupi nom uva ahile, ilungboina diu chu Pathen thu a kona eihoupi ding u ahi ti pa chu ihin sei u ahin, hijeng jongle tulai khang a themgao aume tia tahsan tamtah jong aumin ahi. Ihoubung sung uva aum ding jong katahsan in ahi. Ka oimo poi. Hiche jeh a chu ipi ham iti ahile, tulai khang a themgao ahi, themgao aume, themgao thusei ahi ti atahsan in aum khah uva ahi jongle Pathen thun eiseipeh u chu ipi ham iti ahile, Israel te khang lai a hiche themgao ho ana manchah phat lai Pathen in themgao ho amite toh kihou dinga Mosi phat lai a Pathen in themgao ho ana manchah phat lai a jong chu Israel sunga hi themgao lhem hi ana um ahi. Hiche jeh a chu Israel mite chun Mosi koma chu, keihon themgao lhem chu iti kahetdoh thei ding ham tia thudoh ana nei u ahi. Hichea akidonbutna chu ipi ham iti ahile, Deuteronomy a isimdoh u, bung 18na, chang 20na chu ivetna ahile, akichehset a imu chu ipi ham iti ahile, keiman kathupeh louhel thusei khat tou keima min pana achamchama mo seidoh jeng aham, ahilou jongle Pathen lim semthu achomchom min pana thusei ji aham, themgao khat tou aum ahile, hitobang themgao chu thi teitei ding ahi tin eiseipeh e ti. Pathen in athu isimdoh nau phatthei eiboh peh u hen lang. Israel phat lai, Old Testament phat lai a, hiche Mosi phat lai a jong, themgao khang phat lai a jong ana hita jongle, themgao phat ana hita jongle, hiche lai phat na themgao lhem ana um jeh a chu, mipin adoh uva, Mosi in adonbutna chu ipi ham itile, themgao chu atah alhem nahetkhen theina ding u chu ipi ham iti a le, themgao lhem khat touvin. Themgao lhem ho chun ipi ham nahetdoh theina ding u chu, Pathen lim semthu min pana themgao thusei aum ahile, hitobang themgao chu nanghon natha ding u ahi, ti pa chu amasapen a adonbut chu ahi. Hiche jeh a chu themgao lhem chu iti kihet ding ham iti ahile, hoilai mun hijongle, themgao tah chun, Pathen a kona tulai khang a jong, themgao khang ahi tia itahsan hijongle akhoh poi. Hijongle themgao khang ahi kha tah a, themgao aum mong mong a hijongle, Pathen a kona themgao hile, Pathen lim semthu min panin gaothu seiponte, ti pa chu Pathen thu a kona iseidoh u ahi. Chuteng le ani channa chu ipi kit ham iti ahile, hitobang hetdohna ding chu chang 22, themgao khat in Pakai min pana thu asei a, athusei chu ahung guilhun lou tengle hitobang thu kisei chu Pakaiyin asei khah lou ahi. Themgao pan achamchama ageltoh thua asei ahibouvin, hitobang themgao chu nangin nagin louhel ding ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau phatthei eiboh peh kit u hen lang. Hichea eiseidoh peh u chu ipi ham itile, hitobang themgao khat in Pakai min pana thu asei ahile, athusei chu abona guilhung teitei ding ahi. Abona guilhung teitei ding ahi. Abona aguilhun louva ahile, hiche chu Pathen a kon ahipoi, ti nahet ding u ahi ti pa hi eiseidoh peh kit nom u chu ahi. Tulai Satan in amanchah chu ipi ham iti ahile, 99% truth, 1% lie. 100 lah a chu 99 dih a, khat seh seh dihlou. Hiche hi Satan in amanchah thupi pen ahi ni tulai a. Ivetna hile, atahtah bang jeng. O, athusei ho jong, themgao ti ho jong, athusei jong guilhung a khula. Mihem jong ajen dam khula. Jesu Christa mina thilha ho jong anodoh khula. Ajat jat aboldoh khula. Themgao thusei a asei a, athusei jong guilhung, guilhung jeng a khula. Ahivangin, phaten beuvin, abona guilhung mong mong hinam? Hiche chu ahi. Abona guilhung mong mong hinam? Pathen a kona vang chu, abon chakeiya guilhung teitei ding ahi. Aguilhung lou neocha khat um ahi jongle, Pathen a kon ahipoi ti chu Pathen thun eiseipeh u chu ahi. Ajeh chu ibola ham itile, Pathen kiti chu jou ngailou Pathen ahi. Jou jong jou theilou. Hebrai bung 6 chang 18 lang chu ivetna ahile, impossible for God to lie ti chu. Pathen a dinga chu jouse ahiloule, jou chu ahina jong umlou, ama a dinga chu hithei mong mong lou ahi. Jou kiti Pathen a umlou ahi. Chuteng le Psalm number 89 chang 32, 34 lang chu ivetna ahile, kakitepna sukeh pong ting, kakamsung sosa, kathusei jong khel ponge, atin ahi. Chuteng le Numbers bung 23 chang 19 lang chu ivetna le, mihem tobang ahipon, Pathen chu mihem tobang ahipon, jou ngailou Pathen ahi, ahi, atin ahi. Titus bung 1 chang 2 lang chu ivetna le, jou sei theilou Pathen ahi, ahi, atin ahi. Achuti ahile, Pathen kiti chu atheng chungnung ahin, neokhat cha jong jou theilou ahi, ahi. Tunia themgao kahi, ahilouva le thilha tamtah umin ahi, igamsung u, leiset chunga thil tamtah umin ahi. Amaho thusei jouse chu ipi ham atahsan hon jong, tuni khoa ivet ding u chu, athusei jouse guilhung nam? Ahilouva athusei kipel am? Ahilouva le Pathen thu a kona ahile, thusei kipel ngailou. Ahilouva ahile, athusei thon ngailou. Hitobang Pathen chun, athemgao a thu apeh jouse chu guilhung teitei ahi. Aguilhung lou neokhat um ahi jongle, Pathen jou ngailou ahi jeh chun, Pathen in ajou jouvin, Koima thu seipeh pontin, aguilhung lou ding seipeh pontin, asoh lou ding seipeh pontin, chuphat teng ahile, eiho bangin, mihem bangin, anop nop in thu sei ponte, ti pa chu iseidoh nom u ahi. Isei tauvin, kum 6000, kum 7000, kum leiset chung hung kisem a pat a, mihemte lhep ji dan hi, Satan jong hi, leiset chung hung kisem til a pat a, mihemte ahin lhep tou pehpeh, ahin lhep tou pehpeh ahin, them mama jeng ahi ne. Mihem lungthim jong ahet soh kei ahi ne. Pathen jeng bon alhep ngap chan ahile, tuni khoa mihemte eilhep lhah nau atamjo hiche ahi ne. Ivet na ahile, thil tamtah hi, atah atah dan a kimu, adih dan dan a kimu ahi vanga chu, hoitah a study ibol a, ivet gil mong mong ahile, neokhat, hoilai ham khat chu ana dihlou, hoilai ham khat chu ana dihlou. Hitobang hi Satan kichepna ahin, hiche jeh chun, houbung mipite ho, ikitep nom nau chu ipi ham? Koitobang houbung sunga jong, themgao aume tia tahsan i um khah uva ahijongle, ka oimo pouve. Hijongle Pathen thu in ipi asei ham ti pa hi veu hitin, mabana jong, itobang hung lhung jongle, atah ham, alhem ham ti pa hi Pathen thu a kona, hiche chu eiho thu thu ahitan tin. Hijongle Pathen thun eiseipeh u chu ipi ham iti ahile, themgao Pathen a kona chun, Pathen lim semthu min dang panin thu asei ngaipon, chuphat tengle athusei jouse guilhung teitei ding ahi. Hitobang ho chu namudoh louva ahile, hitobang chu Pathen a kon ahipoi ti chu ihet ding uva chu, Pathen thu in khonunga ihung boi ding u jong ahet jeh ahi. Hiche lai Mosi khang laiya themgao ho phat lai, hiche lai khangkah ahi. Hiche hi Israel te ana donbut banga jong tuni khoa ikhenna ding uva ana kijih lekhabu chu ahi thotho in ahi. Tuni khoa ahile, ibola hi, hibang sea hi, leiset chunga hi, gao thusei, ahilou lhagao natohna hat cheh cheh ham ti pa hi, achaina dingin seiyin kating. Hiche kasei jingin, Pathen thu a imu chu ipi ham itile, Timothy bung 4 chang 1na lang chu ivet na le, mi tamtah tahsanna kona hung pullha ding, chuphat in lhagao natohna hung tam cheh, hung tam cheh ding ahi ti pa chu isei jing tauvin ahi. Hiche ho hi ivet na ahile, leiset chunga hitobang thil hung lhung ho hi ibola hung lhung ham iti ahile, Pathen gam anai tah jeh chu ahi pen in ahi. Sei tam ding aumpon ahi. Pathen gam anai tah jeh a chu, hitobang Pathen thu guilhunna thil ho hi soh soh jeng ahitan, hiche jeh a chu, ipi ham hitobang phat laiya ikitilkhouna thei ding u chu, ikum u, ithupi u, gunchu tah in, Pakai na chu tong jing ute ti pa hi. Hiche lekhabu sung hi veleu chun, ibola hiche hi solchah Paul in ajih ham iti ahile, amasang lang khu chang 57, 56 lang khu veleu chun, Jesu Christa hungna ding thu ngen kisei ahile. Jesu Christa hungna ding anai phat in, nangho suhling ho hilouvin, natahsan na kiphutdet uvin lang, gunchu tah in, Pakai a natong changin tong jing uvin lang, Pakai a natong lou hon jong, Pakai a ding tong pan uvin lang, gunchu tah in Pakai a ding Pakai hung inga jing lai uvin, ana pang uvin tia solchah Paul in atilkhouna ahi hiche. Hiche banga chu tuni khoa jong, hitobang igamsung uva, hitobang thilsoh ho ajat jat ho hi imu teng uva ahile, ilungboi lou diu, ibola hitobang soh ham iti ahile, Pathen gam anai tah jeh ahin, Pathen gam anai tah jeh a chu ipi ham ibol ding u chu, houbung mi in 150, hiche ho cheng hi ibonchauva, huhhinga ilutna ding pau hi ikiboipi phat na chu ahi. Huhhingna kalut, huhhingna kanei tai ti sese jong ipi ham abana ibol ding u chu, gunchu tah Pakai na hi itohpi ding u ahi eihon jong. Thase dehdoh a. Ahilouva le houin jeng jong kai nom lou. Ahilouva hitia hi. Khosung houbung sung ivet na ahile, Pathen gam anai tah in, kingailutna jong aumpon, kikhentelna ajat ajat in akisoh gam tan ahi. Hitobang ho jong hi Pathen thu guilhunna topic chom beh khat a sei kit thei ahin, hijongle tuni lha iseidoh nom u chu ipi ham, themgao lhem, themgao tah chu Pathen thu in ipi ti eiseipeh uvam, hiche thu a kona chu gel u hitin, itobang ham idin nau, phat nunung hi phat na hin, injo tengle huimut lon le thei bep min, tahsanna ana hi kha leu hen, achaina le ilhaso ding u ahi ti pa hi iseidoh nom u hitin, Pathen thu a ikihoulim nau, Pathen in athuneipan athu eimalsompiu hen lang,